Hai meunyoe mantong tajak sikula kan hana peue meurumpok cowok nyang ubit-ubit boh. Tapi meunyoe ka lheueh tameukawen, peulom ka taduek janda, ubé noe mantong han meurasa. Ubé noe mantong han meurasa. Payah double. Hai. Kon kajak pap leumo lé, bèk kajak peugah, kajak tanyong aneuk tek kèe pat teuh. Kèe rôh kutok aneuk tek aneuk mata keuh. Bèk kajak peugah, oh, gleh até kutok aneuk tek. Nyan meunan ka? Meunan teuma-teuma nyang pingin awak kah, oh, nak gleh, oh, lalu ki chef ataupun nak gleh aneuk tek. Nyan ka? Nyan ka pakèk lulur sakinah. Ya, meunan bèk muproh-proh meunan na. Jadi na bèk keusegaran inan kan, karena inan na boh kuyun cit nyang meunan kan. Ya, meunan. Jadi watèe iglib lé ayah-ayah Basyah, na sentée inan. Lulur sakinah nyan na sentée nyoe taboh. Peue haba bunda? Kureueng paih. Bunda teungoh hawa boh nyang ubé noe. Yoh na seupil laju malam nyoe. Kèe kon nyoe keuneuk balah nyang komen-komen kèe nyang hai, nyang daji-daji. Bak i komen, "Hai nong, hai asèe, hai bui." Bak i komen lagèe nyan, padahai jih leubeh bui daripada bak kèe. Ikèe kupeugöt TikTok nyan kon TikTok yah keuh. Kupeugöt TikTok kon TikTok ma keuh, kon TikTok nyoe TikTok lahé lam pukoe ma keuh kon. Jadi peugöt TikTok nyoe bebas. Seunang ka like TikTok kèe, hana seunang ka blokir, hai haram jadah, ha. Na lom ureueng inong, hai bui, hai asèe, sok meuh lam wiu-wiu nan, hai gob bak-bak aneuk tet iboh meuh, tapi hana jak peuleumah. Igob bak-bak pukoe iboh meuh hana jak peuleumah nyoe, na lom kheun ureueng agam, hai nong paléh, hai nong haram jadah. Padahai jih leubeh haram jadah daripada kèe, jih inong ka dua, jih inong ka lhèe. Nyan atoh aneuk bajeueng lom. Teman-teman, nyoe khusus keu ureueng nyang komen-komen kèe. Ikèe kupeugöt TikTok, kèe nyang galak kèe, TikTok nyan kon ata yah kah, TikTok nyan kon ata ma kah, kèe nyang galak gob lah. Seunang ka like, hana seunang ka blokir, bèk bangai meu'en TikTok. Awak geutanyoe cit lagèe nyan hai, ka peugah teuk gob kuat teumeunak, ka peugah gob keu nyoe keu jih, padahai droe keuh leubeh paléh daripada kamoe nyang meu'en TikTok. Ka peugah kamoe inong tuha meu'en TikTok, bah beutuha keudeh, hana urusan kah. Kah ka uroh pukoe ma keuh, ka uroh ayah keuh, ha? Yah keuh ka uroh. Ka peue nyang ka kèe ka teumeunak. Kèe kan gara-gara ku teumeunak nyoe meureujoh-reujoh babah ku kan. Karena lam pukoe ma ku kan hana pernah geuyue teumeunak lé mak ku, tapi gara-gara awak kah, gara-gara netizen nyang paléh, yue teumeunak kèe kali nyoe. Maka jih na lom ureueng inong, hai kak nyan geumeu'en TikTok ka tuha, kak nyan geumeu'en TikTok ka tuha na malèe, hai asèe, hai haram jadah, ha. Kah kon ka meulonte lom bak HP, ka selingkuh lom lakoe jak keureuja 'oh uroe, jak baba, jak baba keunoe, jak baba keujih, kah ka meu-HP ngon agam laén. Hai ngon meugah lom ngon awak luwa nanggroe meu-HP, ban na woe lakoe keubah HP-HP bagah. Padahai likot lakoe keuh ka selingkuh kah ngon agam laén. Nyoe soe nyang kalon TikTok nyoe bah ka rasa ék kali. Ka peugah kèe inong tuha, bah beutuha keudeh lam pukoe ma keuh kon paléh. Kah kon nyang ka selingkuh nyan lam pukoe ma keuh kon gohlom lahé kah ka geuyue selingkuh lé ureueng chik. Maka jih ureueng chik geuselingkuh kah, kah selingkuh, ha. Kajak lét ma keudeh nyoe keu ureueng nyang komen-komen kèe hana göt. Tapi meunyoe teman-teman kèe, salam teman-teman nyang baik beuh.